Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para guru ngaji, para ustad, khususèpon mudiril ma'had, pengasuh Pondok Pesantren Bahriyatun Nafi'ah, Al-Mukarram Kiai Ihsan, Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Mursid, Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Waris Toha, bân sadhâjâ kiai, saporana ta' bisa nyebbhut tong-sèttongnga. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama bân sè terhormat Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ perangkat. Hadirin hadirat, wali murid, wali santrè. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ kabâgiyân ngajhi ka'dinto dâlem rangka haflatul imtihan, niyat adu'aaghi bân nyalamettè potra-pottrèna para ajunan, mandhâr moghâ èlmo sè èkaollè è ka'dinto lembaga bân lembaga sè laèn dhâddhiyâ èlmo sè barokah bân manfaat. Amin. Allahumma amin. Orèng ngajhi nèka non sakejjhâ' otabâ abit, napa can sè ngajhi? Mon sè ngajhi nèka pènter mondhut hikmana èlmo, tekka' sakejjhâ' ollè tambâna èlmo. Kèng mon sè ngajhi nèka ta' pènter mondhut hikmana èlmo, messè ngajhi 2 jhâm ta' ollè napa. Coba abâsaghi orèng sè entar ka pangajiyân, ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, bakso sè ètèngtèng para sè. Iyâ, 2 jhâm ollè bakso bi' cangkolok. Tapè mon pènter mondhut hikmana èlmo, tekka' sakejjhâ' panjhennengngan ollè. Sè kapra haflatul imtihan nèka menjelang Ramadan. Èngghi, non, ngghi? Orèng sè ollè ta' apasa neng bulân Ramadan ka'ènto bâdâ lèma' golongan. Sèttong orèng but-bubut, nomer duwâ' orèng so-nyosowè, nomer tello' orèng musafir, nomer empa' orèng sakè', nomer lèma' orèng lanjut usia. Nèka ollè ta' apasa neng bulân Ramadan, tetappè wajib èghântè. Bu-ibu, kan biyasana bu-ibu sè bubut ghi, masa' pa'-bapa' sè. Palèng pa'-bapa' ghun tokang mabubut ghun, kan. Saporana bânnè kèng rusu, non pajhât faktana sanèka pajhât. Ibu sè bubut nèka mon pon bâjina kadhâng lebbi dâri 4 bulân, kan aghuli, dâ' èngghi, Bu? Bâji nèka aghuli. Kadhâng saarè du kalè. Sampè' sè bubut nèka paham. Ma' kata binè'a sangana, yâ. Arapa, Yu? Saarè ghuli nèng du kalè, sala ta' rajâ ghuli, yâ. Bânnè onèng, laèr binè' ongghu. Dhâddhi orèng binè' pajhât lellemmes molaè ghi' lem kandungan. Koma kata lakè' sangana. Arapa, Yu? Saarè, yâ, aghuli tè' temmo kalèn, yâ. Sala pon nyèngkol, pelles ka kebbhi, tè. Dhing la kalowar lakè' ongghu, lem tabu' pon sehat, wah, sala kalowar rèng lakè' cang-cerèngcang, marè kan. Nèka bânnè onèng saongghuna, curigana. La orèng bubut nèka bilâ pon lèbât dâri 4 bulân, biyasana mon pas apasa. Bâji nèka aghuli sajân segghut. Dhing èparèksa dokter, bâjina bârâng, can. La mangkana sampèyan, Bu, ollè ambu ajâgâ kasèhatanna bâji, Tettappè wajib èghântè. Paham, Bu? Ya, sè penting paham. Tèngghâl santai nè. Lah, nomer dua, orèng sè nyosowèn. Biyasana mon orèng sè nyosowè nèka aèng soso bilâ pon abân aobâ, atamba panas. Nèka kan reaksina bhâdhân polana pasa. Bâdâ bayi nè sè kebbal, bâdâ sè enten, maskè aèng sosona panas, nyoso pagghun ta' ghellem bhâreng. Tapè bâdâ bayi sè ta' kebbal, karna aèng sosona panas, nyoso langsung bhâreng. Ajâgâ kasehatan bayi, kèngèng bu-ibu nèka ambu, tetapi wajib èghântè. Lah, nomer tello', musafir, orèng entar jhâlânan. Musafir nèka non ta' sakabbhiyânna rèng tar jhâlânan. Bilâ entar jhâlânan lebbi dâri 82 kilo, nèka okoran fikih, nèka nyamana musafir. Ollè ambu ampon ajâgâ kasehatan è jhâlân. Dhâddhi ta' sakabbhiyânna orèng tar jhâlânan musafir. Ma' ta' pasa, Kang? Musafir ko' dâ' emma kamayang. Ya, mon sakabbhiyânna rèng tar jhâlânan nèka ollè ghâbây alasan ambu apasa dhi-budhina para tètan, mastè entar nangghâ, Pa', ta' ambu, ta' apasa. Nomer empa' nèka orèng sakè'. Tapè ta' sakabbhiyânna jhughân orèng sakè'. Orèng sakè' apasa pas sakè'na tamba. Lha nèka kèngèng ambu. Tapè jhughân wajib èghântè'è. Mon sakabbhiyânna orèng sakè' nèka ollè ambu sampèyan, mastè ghun kalèsma pas ta' pasa, pas. Lha mon orèng kalèsma la ta' pasa, mastè rèng temmo pano dhi-budhina ta' pasa. Lah, nomer lèma', para tètan, orèng sè ampon lanjut usia. Apasa pas ghering. Nèka ollè ambu. Bilâ sè èghântè'ana? Ramadan ampon ghering ta' kellar, ghi' èghântè'ana bulân Sya'ban. Tetapi jhughân wajib èghântè'è. Ghântèna nèka non asadhâka bherrâs saarè bânnya' 6 on. Tapè kor towa ongghuwân, mon ta' towa jhâ' wa-matowa. Dhâggi' polana para' apasa'an pas ghâbây tongket no'-mono'. Ta' tongket jiyâ sè buk-bukkaghi bi' malaèkat. Nèka mon lanjut usia, mon dhât-ngodhâdhân nèka ghun polana mopo padi entar mèkol kan sèngon, arapa ta' apasa berrâ' lako, mastè ghântèna 6 kintal saarè ta' ollè, ten. Bânnè ghântèna, ta' bisa, ta' seddheng. Nah, sanèka para tètan. Lah nèka ghâbây lè-ollè non, para' pasa'an nèka pon korang 3 arè samangkèn, tèngghi nan ghi. Mandhâr moghâ du'ana kaulâ bân panjhennengngan molaè bulân Rejjeb, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Padâpa'aghi, Ghustè, dâ' ka bulân Ramadan. Karè 3 arè, belum tentu dâpa' panjhennengngan. Karna omor urusan Allah, bânnè urusan tatangghâ. Bâdâ orèng nèka sakè' para tarètan matè. Bâdâ ta' sakè' matè mendadak. Coba mon èpatabâr mangkèn. Ka'emma nyaman matè mendadak bi' matè sakè' ghâllu, non? Pèlè. Non? Mon kaulâ sè soro mèlè, ta' mèlè, Pa'. Masalana matè tadâ' sè nyaman. Ka'emma matè sè nyaman, matè ghering ghâllu, sè binè' nangès, "Bân, Kang, rèng labân." "Iyâ, Dhi', adhu, abit sakè', Kang, adhi'na, Kang, karè kolè' bi' tolang, Kang." Marè dhâ'âr ju'-toju' sobung omor. Sè mèkolè rèbek berrâ' pèkolla nènga. Ta' lowang. Ka'emma sè nyaman, jhâ' tadâ' sè nyaman sakalè. Mangkana non, kaulâ bân ajunan saongghuna ceramah nèka nomer pan-bârâmpan, non. Ceramah nèka peringatan, tapè nèka nomer pan-bârâmpan. Ceramah sè palèng pas ka bâ'-abâ'ân, kafa bil mauti wa'idha. Cokop bâ'-abâ'ân nèka enga' ka matè. Lah, mon orèng la enga' dhibi' ka matè, mè' pola bisa ghâbây sangona matè. Coma orèng sè enga' ka matè nèka malarat, Pak. Èngghi. Sampèyan ta' osa tanya ka kaulâ, tanya ka abâ'na dhibi'. Coba, molaè ghellâ' ghun-lagghu sampèyan ka mangkèn bârâmpa kalè enga' ka matè? Ayo jawab. Pak, molaè ghellâ' ghun-lagghu ka mangkèn sampèyan bârâmpa kalè enga' ka matè? Coma sè budi kan iri kèya ka kaulâ, masè sè neggu' emmik jhâ' kèya èko. Malarat orèng sè enga'a ka matè. Kèng mon sè mèra karo bârâmpa, yu? Yè, oma ta' tao. Ayo, sè mèra karo bârâmpa, Pak? 100. Sè biru? Wah, apal kakabbhi. Tapè matè ta' enga'-kènga'è sakalè, padahal mastè matè sampè' Allah Ta'ala maènga' dâlem Al-Qur'an, "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Bâ'-abâ'ân nèka non ta' onèng jhâ' matèya neng kamma. Coba ayat sèttong bânnè kèpèkkèr kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra tuntas. Tètènè non, "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Bâ'-abâ'ân rè ta' tao jhâ' matèya neng dimma. Coba nèka pèkkèr, sèrè sè mampu. Bâ'-abâ'ân ta' tao jhâ' matèya neng dimma. Bâdâ orèng matè è compo'en, bâdâ orèng matè è lorong, bâdâ orèng matè marasakèt. Omor karè 20 mennit, entar ka lorong mayang karo nyongop, tabrak bi' trek mowa' sèngon, Pak. Matè la ngara malaèkat sengka nyambut dhibi' nyerot trek padâ bhâi. Ka'rowa non bânnya' orèng tar-jhâlânan molaè matèna, mon pajhât tao jhâ' matè neng lorong, ta' jhâlân. Ayo, Bu, ka'ma nyaman matè neng lorong bi' neng compo' bi' neng marasakèt, pèlè. Iyâ, bâdhi ghellâ' bâ ta' mèlè. Nèka para sepuh, para tarètan. Lah, samèla dâri ka'dinto kaulâ bân para ajunan, pentingnga pendidikan nèka non ana' nèka amal jariyah. Mon para ajunan dhi' ana' ta' dhâddhi amal jariyah sè saè, dâ' remma ghu'-agghu' palèmana dâ' alam barzakh kaulâ bân ajunan sèra sè bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ. Mon ta' sakèng ana', ana' soleh, èngghi non. Nèka pentingnga pendidikan. Setiap orèng seppo mastè terro andi' ana' soleh, soleha. Mastè. Bâdâ ka'dinto bâdâ andi' ana' terro andi' ana' ta' bhendher dhâddhina, Pak. Sobung. Tapè anapa ma' bânnya' rèng andi' ana' dhâddhina ta' bhendher, padahal rèng towana ta' terro. Bâdâ sè meller, bâdâ sè bângal, bâdâ sè alabân, bahkan bâdâ sè bhulènger. Èngghi. Padahal nèka ta' èkaterro bân rèng seppo. Napa ma' terjadi? Ka'dinto rahasiana pendidikan. Rahasiana ilmu. Èngghi non. Mangkana can dhâbuna Imam Syafi'i, "Lamon terro andi'â pottra sè dhâddhi orèng dârâjhât." Dârâjhât nèka non bhâsa kètab. Can bhâsa rèng Sidomukti dhâddhi rèng jhâjâ bân molja. Lah mangkèn can ca'-oca'an mangkèn dhâddhi rèng sukses padâ ghânèka. Dârâjhât, jhâjâ, molja, sukses padâ. Setiap orèng seppo lamon terro andi' pottra sè jhâjâ bân molja otabâ dhâddhi rèng dârâjhât, dhâddhi rèng sukses, maka reseppa empa' parkara. Sèttong, orèng seppo kodhu bersè atè. Duwâ', sè èdhâ'âr ana' bâlâjhâr aghâma otabâ omom samè saos dâri bhârâng sè halal. Tello', du'ana orèng seppo. Empa', ridhona ghuru. Lamon pa'-empa' ka'dinto èkaandi', yakin pottrana ajunan dhâddhi rèng jhâjâ molja. Bânnè insyaallah, Imam Syafi'i ta' pernah ngoca' insyaallah. Kor ghenna' pa'-empa' nèka. Ana'na sèra bhâi pon. Bânnè polana ana'na rèng rajâ, ana'na rèng kènè', rèng tanè, dhâghâng, rèng bhudhu, bânnè urusan. Mon pa'-empa' nèka bâdâ, pottra-pottrèna para ajunan bhâkal molja. Èngghi non, ngghi? Bersè atè. Dâremma bersè atè, orèng towa ta' bâji'ân, ta' cermetan ka ana'na rèng laèn. Kadhâng-kadhâng bâdâ, yu, mon ana'na dhibi' èyalem sellar-kellar, padahal ana'na dhibi' ta' temmo wajâ dhâddhi apa la èyalem kadè'. Mon ana'na tatangghâna ècalè sè lar-kellar, padahal dâ' bânnya' orèng èlè-calè, ècè-beccè, parhatian, ternyata jhâjâ. Padâ bi' orèng abinèya. Mon ngabâssaghi potongan sèra parhatian, sala jhâng-rajâ ghâghâ. Hu, masya Allah, mon soro bânta nga' wartawan Bromo, karo. Soro bânta, dhing la abinè ta' tao nyarè bherrâs sakilo. Bâdâ parhatian ca'-lèca', adhu, kellar makanè sè binè', abinè ya bân, Cong, kellar makanè sè binè' bân. Ternyata dhâddhi bos parhatian. Bânnya' nè. Jhâ' bânnya' nèka panglakon bi' jhârâghânna karo ghâghâ'ân panglakon. Ècongngo' è adâ'na sellip, sala jhâng-rajâ, kolè'en konèng, songot malang, pola ampèyan sè andi' sellip. Oh, bânnè, panglakona ghulâ. Penasaran, panglakona ghâghâ, enga' apa jhârâghânna rè? Dhing la kalowar jhârâghân sala jhelleng mengngè parhatian. Iyâ. Tèngghâl urusan potongan sè jhârâjâ, non ghulâ kèyaè sè segghut taporo bi' sopir ghi' ghulâ nèka bân bâtèn. Gara-gara potongan, Bang. Jhâ' kadhâng panitia sè ngomongaghi, non, "Alhamdulillah, Kèyaè Haji Sibawi ampon hadir." Sè ngoca' ta' onèng ka ghulâ, toron dhi motor ghu ta' sopir sè but-krobut. Ma' bâdâ kèyaè taporop, can ghulâ. Jhâ' bânnè sandal. Iyâ, sè dhâddhi kèyaè mon dhântè' potongan bilâ, non. Mon jhâ' potongan ta' messen, nè sè dhâng-ghândhâng, masa' messen, yâ. Ayo, bu-ibu sè din-neddin, masa' messen. Mon ollè messen, para tarètan, ghulâ messen sè lebbi ghâghâ bi' kè waris karo ghulâ, karo cè' ghâghâ, karo. Kèng kabhendherrân, ghi, karo ta' messen, gitu. Iyâ, itu. Bahwa dhâddhi kèyaè ghi' dhântè' potongan, bilâ. Sè madâpa' aghâma, bilâ, iyâ la padâpa', bâlâ ta' bâsa-bâsân potongan. Sè ngajhi sanèka ghi, iyâ. Ghulâ nyo'on èdhi manjeng saos non, ghi. San-bisan terrang tako' sè budi nga' sapa Sibawi, iyâ, nga'. Ghellânan. Dhâddhi, sèttong orèng towa bersè atèna. Dâremma bersè atè, è masana ka'ènto ngajhi, bâdâ ana'na tatangghâ ta' ngajhi. "Cong, ngajhi, Cong, ngajhi, Cong. Bâ'en andi' rèng towa, Cong. Rèng towana bâ'en mon la matè ta' kèra ta' ngajhiyaghi, ana'na tatangghâ tao ngajhi kabbhi. Kèng mon bâ'en ta' tao ngajhi, ana'na dhibi' ngampong eppa'na bâ'en, Cong, bi' embu'en. Sabârâmpa ngampong, ngajhi-ngajhi." Lha nèka nyamana orèng bersè atèna. Lamon pèlak ka ana'na orèng, maka ana' dhibi' Allah sè bhâkal ngapèlakè. Mon open ka ana'na orèng, Allah sè bhâkal ngopènè. Para kèyaè tadâ' sè open ka pottrana, saporana. Para kèyaè nèka ka'emma bâdâ kèyaè morok langsung ka pottrana, iyâ bâdâ kèng kennèng bitong. Sèra sè èbulâng? Santrè. Coba. Insyaallah, mesti Kè Ahmad Mursyid ta' molang langsung ka pottrana. Mesti molang langsung, bânnya'an molang ka santrè kèya. Santrè molo sè èpèkkèr, pottrana masyarakat, pottrana ommat, tako' ta' dhâddhi orèng sè saè. Kèyaèna tegger kaloppaè ka pottrana dhibi', para hadirin. Karna open kèyaè nèka pottrana rèng laèn, pottrana masyarakat, maka pottrana kèyaè nèka Allah sè ngopènè. Mangkana malarat pottrana kèyaè sè ta' mapan. Èngghi, Bu? Èngghi, Ma? Kadhâng ghi' bâdâ sè iri. Iyâ, toro' pottrana kèyaè dâ, yâ. Iyâ. Iyâ, mon ta' toro' pottrana kèyaè, toro' pottrana Sakèra. Iyâ, jhân sara. Kabar tèdâ. Bersè atè. Open ka ana'na orèng laèn, ana' dhibi' nèka Allah sè bhâkal ngopènè. Lah, nomer duwâ', dhâ'ârân, non, jâgâ dhâ'ârân nèka. Mon sè èdhâ'âr ana' bâlâjhâr nèka dhâri bhârâng halal, ghu'-agghu' dhâddhina ana' nèka mon carana mèkkèr, mon ta' dâpa' ka halal, ta' ambu. Kèng mon sè èdhâ'âr nèka bhârâng haram, carana mèkkèr ana' nèka mon ta' dâpa' ka haram, ta' ambu. Anapa? Bibiddhâ non. Bibiddhâ halal, bibiddhâ haram. Sampèyan ta' osa nga'-mengnga' gubernur, menteri, jenderal, bupati. Korang napa? Jabatan tèngghi. Orèngnga pènter, ka'emma bâdâ jenderal gendheng. Ta' di jenderal, dan. Soghi, ka'emma bâdâ menteri malarat. Pas sajân arompèyan konèng kan sajân gagal. Can kaulâ pilot, ta' mangkan tahanan KPK. Adâ. Anapa? Carana mèkkèr mon ta' dâpa' ka haram, ta' ambu, jhâ' andi'na ra'yat sè ghudhin dhibi', iyâ karèntèl bi' KPK. Nèka akibatta bhâreng. Sampèyan pottrana mon sè dâ'ân nèka bersè, walaupun ta' cerdas, èlmona cekka'. Karena èlmo pernah neng bhâreng bersè. Èngghi, Pak? Tètènè nèka. Èlmo pernah neng bhâreng bersè. Aghâma umum padâ bhâi. Lah, mon sè dâ'ân nèka haram, èlmo ta' pernah. Sanaosa pottra-pottrèna panjhennengngan cerdas saporana. Bâdâ santrè pondhughân 17 taon è pondhuk. Napa ta' alèm, Pak? Jhâ' la 17 taon. Molèna sala ta' bhâjâng, ta' pasa, otang ta' tao nyerra. Wah, 17 taon mondhuk. Ta' bhâjâng, ta' pasa, otang ta' tao nyerra. Masyarakat cè' ghâmpang ngoca'-ngoca', lo'-molo' pondhughân, karè sè capo' tolan pondhuk, mèyan. Tadâ' kèyaè ngajhâri ta' bhâjâng, tadâ' kèyaè ngajhâri ta' pasa. Anapa para tètan, jhâ' la pènter bâdâ è pondhuk, 17 taon è pondhuk. Ma' bisa ta' pasa ta' bhâjâng? Ka'dinto para tarètan, bibidhâ haram, maka èlmo ta' pernah neng bhârâng haram, sehingga walaupun alèm, èlmona ta' ghuna, dâ'-tadâ' sanèka èlmo. Tètènè. Dâ'-tadâ' sanèka. Nèka rahasiana dhâ'ârân. Bân dhâ'ârân sè halal nèka non ngèbâ cerdas. Imam Syafi'i omor 6 taon apal Qur'an, omor 9 taon apal 22.000 hadis, omor 10 taon makala olama Arab, kala kabbhi olama Arab. Enga' napa 10 taon? Kan MI kelas 4, SD kelas 4. Ma' bisa èlmo bâdâ neng otakka kabbhi. Ma' bisa èlmo bâdâ è otakka kabbhi, cerdas. Ma' cerdas, bersè. Sapiyonna Mercy, duwâ'ân 30 juta, karo. Ma' larang, iyâ bersè. Ma' ètemmo jhâ' bersè, 3 meter, tellor koto ètemmo. Larang, bersè. Iyâ, mon sapiyonna trek sè mowa'an kan sèngon, mowa'an beddhi bhoto, jhâ' neng 175, sala dâ' iyâ rowa ghi' arasana dhâr-dhâdhâr. Iyâ ta' mastè anu tellor ajâm, suku tellor bânnya', Pak. Nèka enten. Dhâddhi Imam Syafi'i nèka non carana bâlâjhâr ta' padâ bân sè laèn. Marè bâca kètab èobbhâr, marè bâca bukuna èobbhâr. Tanya'aghi bi' kancana, "Ma' dâ' iyâ Syafi'i?" "Iyâ, mon ta' èobbhâr ko' tako' kaloppaè." Kan sangsèt jâwâbhânna nèka. Mon ta' èobbhâr tako' kaloppaè, Mbak. "Ma' dâ' iyâ?" Karna engko' mon la marè maca sakalèyan apal ko'. Arè mon ta' èobbhâr tako' ta' nga'-kènga'è kaloppaè kè di-budina. Nèka Imam Syafi'i, mon sampèyan cathèna otang jhâ' obbhâr, Pak. Cathèna otang èobbhâr, Pak. Dingèttaghi pamakaloppaè, arapa kennèng obbhâr. Nèka cerdas Imam Syafi'i. Dhâddhi èlmo bâdâ è otak kabbhi. Nah, è sèttong bâkto, Imam Syafi'i nèka pernah ngajhi ka Imam Malik, non. Baca kètab Syafi'i, saampon soro maca kètab, èlang ta' bisa sakalè. Bâh, ma' ta' bisa bân Syafi'i, apa sè èkakan? Langsung sè ètanya'aghi dhâ'ârân bân ghuruna. Apa sè èkakan bân? "Bhunten, Ghuru, kaulâ ta' dhâ'âr bhârâng haram." "Enjâ', apa sè èkakan?" "Bhunten, ta' dhâ'âr bhârâng haram." Oh, ditanya'aghi ka èbhuna. Berka' Imam Syafi'i, "Èbhu, kaulâ èparèngè dhâ'ârân napa bân sampèyan?" "Arapa?" "Èpakon maos kètab bân ghuru èlang ta' bisa sakalè." Ghuru atanya, "Èparèngè dhâ'ârân napa?" "Enjâ' rè, Cong, ta' enga'." "Ma' dibâ'ân, Cong, harapan engko', engko' molè odi', Sampè' satèya, bellun pernah bhârâng haram sabighi maso' ka tang tabu', bellun pernah. Apa polè bân harapan engko'? Bhuntenna, Bu, nga'-kènga'è, Bu. Ènga'-kènga'è, ènga'-kènga'è bânnè bhârâng haram, non. Tako' rèya sè merrè ka bâ'en, Cong. Napa, Bu? Pa' ellè'en bâ'en parlo ghi' ta' èyatorè ko' ngakan kaadâ'. Kan halal, mon tarètanna parlo ma' dhâddhi tarètan. Orèng nemmo orèng parlo dhâ'âr, kan la halal. Tako' jârèya, Cong, sè merrè. Burka' Imam Syafi'i. "Bhunten, Ghuru, ghulâ ta' èberri'in dhâ'ârân haram ghulâ." Ma' bisa bâ'en loppa? Èbhu curiga. Arapa? Pa' ellè' aparlo, èbhu ghi' ta' èyatorè pas dhâ'âr kaadâ'. Lho, jârèya sè merrè ka bâ'en jârèya. Ma' bisa. Ma' bisa kèna. Jârèya sè merrè ka bâ'en. Tèngghâl pon, ta' osa pon. Tèngghâl, tèngghâl. Nèka can Imam Syafi'i, can Imam Malik, non. "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Arèya kan akhlak. Jhâreng èbhun ghi' ta' èyatorè bân la ngakan kaadâ', èbhun la ngakan kaadâ'. Jiyâ merrè ka bâ'en. Arèya kan akhlak. Kanjeng Nabi rè èotos ka alam dhunnya bânnè ngajhâri bhâjâng kaadâ', bânnè ngajhâri Qur'an kaadâ', tapè mateppa' akhlak ka orèng jahiliyah selama 13 taon. Ghi' ellun morok Qur'an, ellun morok duwâ'na bhâjâng, Kanjeng Nabi nèka morok akhlak kaadâ', akhlak orèng jahiliyah 13 taon. Rèng èbhuna bâ'en ghi' ta' èyatorè pentingnga akhlak, iyâ ngakan kaadâ', iyâ jiyâ merrè ka bâ'en nèka. Dhâddhi, mon menurut Imam Syafi'i, bâdâ dhâ'ârân neng kanto èyatorè, ta' èyatorè, dhâ'âr halal. Kèng mon menurut Imam Malik nèka mon ta' èyatorè, sè tadâ' sè nyoro, ta' ollè ènom nèka, Pak. Kèng ghulâ ta' noro'an Imam Malik, ten, ta' ngènom ghulâ, Pak. Nèka can Imam Malik. Pas neng kanto, Bu, orèng parlo jhuko'en bânnya' èlang, ghi. Jhâ' rèng tèkowan èsèlèn ta' kalowar bidhâng, ècongngo' tarèngè sèko' sapè. Èpadâ emma' jârèya jhâ' tèkowan lè bânnè kennengnganna ko' sapè. Mon pas ghedhungnga 20 bighi' ngajhi, apa ta' tekkor sè parlo jârèya? Nèka para tarètan, padâ bâ' kacompo nèka neng dhâ'âr ana' belajar. Nèka enten. Dhâddhi, dhâ'ârân sè haram kènto non èlmo ta' cekka', èlmo ta' barokah, èlmo ta' manfaat. Sampèyan jhâ' nga'-mengnga' ka orèng pènter ta' nemmo lako, jhâ' nga'-mengnga' ka orèng pènter maca kètab ta' ngalakonè. Teliti coba, napa rahasiana? Nèka bhâreng. Lah, nomer tello' nèka du'ana orèng seppo, non. Orèng sè jâ-jâjâ, sè jâ-moljâ nèka du'ana orèng seppo. Tanpa du'ana orèng seppo, jâjâ dhunnyana, jâjâ èlmona, jâjâ pangkatta, jâjâ dârâjhâddhâ bân jâjâ laèn-laènna, ka'dinto du'ana orèng seppo. Tanpa du'ana orèng seppo, ta' kèra dhâddhi orèng sukses. Èngghi, Pak? Mangkèn orèng bânnya' sala pasang. Ghun soghi sè konè' engko' abinè ta' pangèbâ'è napa jâ'. Rèlèna ko dhibi', eppa'na èlang bi' embun la. Oh, ta' lèduwân rèng towa bessep para tèta. Sobung du'a nèka sè langkong otama ètèmbhâng du'ana orèng, dhâbuna Imam Asy'ari, 70 wali adu'a, bi' orèng towa sèttong adu'a, padâ ètarèma bân Allah, kèng Allah narèma kaadâ' ka du'ana rèng towa. Coba, perbandinganna 70 wali adu'a ètarèma bân Allah, rèng seppo sèttong adu'a jhughân ètarèma, kèng Allah narèma kaadâ' dâ' ka du'ana orèng towa. Coba. Anapa? Du'aul walid li waladihi kadu'ain Nabi li ummatihi, du'ana rèng towa ka ana' bân Allah èpapadâ bân du'ana Nabi dâ' ka ommat. Mangkèn adu'a, mangkèn ètarèma. Artèna napa? Mon rèng towa adu'aaghi ana', tadâ' sè ètolak bân Allah Ta'ala. Arapa ana' la èdu'aaghi ma' ghun-pagghun bhâi? Kadhâng mola pèt-pèpèt masalah ekonomi, dhu du'aaghi, Bu, petteng, Bu. Du'aaghi ko', Pak, dâ' remma lako rè, Pak. Iyâ la, Cong, rèng towa ta' ngèdhâ tèdung, para tarètan, kèng ana' pagghun du'ana rèng towa ta' dâpa'. Anapa? Neng kanto bâdâ sè koslet, para tarètan. Dhâddhi bânnè listrik malolo koslet, messè duwâ koslet, Pak. Anapa? Bo, oca' mon orèng duwâ' nèka nga' rèng towa kan nyothok, sè èsothok ana'. Mangkèn mon nyothok motor terro powa, ebbân paghâli kabbhi, dhâddhi sothokna powa. Mon ebbâna kempos kabbhi pa'-empa', sek-birsek polana sè èsothok, don. Sak-rosak polana sè èsothok. Mon mènta du'a ka rèng towa, masya Allah, "Dhu, Pa', Bu Haji aghi ter-bhâjrâ." Rèng towa ta' ngèdhâ tèdung. Kèng marè nèka sè èdhem-sendhemin sapèn rèng towa. Lah, ghânèka du'a sè ta' èdhi'. Oh, mènta du'a ngebbhes, tapè dhin rèng towa èdhem-sendhemmè, rèng towa sè èdu'-ghundu'. Tar nyabis ka Madhurâ ngabi' kèyaè sangan, sè jhâlân nyabis, mènta pèssè, ngènjhâm pèssè ka rèng towana, dâteng dâ' serraè, Pa'. Ya, mon bâdâ kèyaè tanang èli'-bâli' ghân du kalè bi' pan soker, ghâr kiamat ta' kèra tarèma du'ana biyanan. Ghânèka nyamana sala pasang. Anapa? Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana." Nyembhâ ghâllu ka Allah, jhâ' sampè' syirik. Mon la marè nyembhâ ka Allah ta' syirik, pas aghâbây bhâghus ka orèng towa duwâ'. La mon pon marè ka rèng towa duwâ', ngèrèng kaulâ ajunan nyarè wasilah, nyarè sambungan, acabis ka alim ulama, acabis ka para ghuru, acabis ka para habaib, acabis ka rèng-orèng alim. Nèka ènto. Mon rèng seppo pon sobung omor, astana non kadâ', astana orèng seppo, jhâ' polor ziarah padâ Pa' Man ka Ka' Man. Wah, mon soro ziarah rombongan ghân du bis. Bâdâ? Siap. Wali lima, wali delapan, wali songo, sango ngabi' ghân 2 juta. Molè dâpa' ka bengkona patthok rèng towana karèttong ta' temmo, Pa'. Ebbo. Ma' polor entar ka Sunan Ampel. Sunan Ampel ta' iyâ entarè sampèyan bersè, sè ziarah bânnya' ghâllu. Mon astana rèng seppo ghulâ sampèyan, sèra mon ta' na' poto. Na' poto ta' enga' orèng polè. Nèka ènto. Dhâddhi, nomer tello' ka'ènto du'ana orèng seppo. Pa' Karno dhâddhi presiden du'ana rèng seppo. Sèra bapa'na Pa' Karno, Bindring non bânnè rèng rajâ. Coba baca sejarah. Bindring jhâjhâ mènnya' ka po'-compo', ngangghuy literan karowa bânnè ngangghuy tangki ro kan Pertamina ro. Kèng ta' onèng sarèn malem bân èbhuna molaè bubut sampè' laèr ambu ghân sèdhâ adu'aaghi ana'. Iyâ dhâddhi presiden. Èngghi, Pa'. Mon nyamana bapa'na Pa' Karno, bi' nyama kaulâ, ghi' mapanan nyamana kaulâ, no. Coba dâdâni. Nyama kaulâ kan Sibawe, Pa'. Kan mapan lagi. Èngghi. Arè mon ta' èyalem dhibi', sapa sè ngalem? Pas bapa'na Pa' Karno nyamana Sukemi. Mara. Kemma mapan Sukemi bi' Sibawe. Mara. Ghâllu ra. Kèng ta' tao tèdung malem adu'aaghi ana', iyâ dhâddhi presiden ana'. Pa' Harto ana'na lo bânnya' non, ma' bisa dhâddhi presiden. Bapa'na bân èbhuna apasa Sennèn Kemmès molaè bubut sampè' laèr ambu ghân sèdhâ adu'aaghi ana' terro andi' ana' dhâddhi rèng sukses. Ternyata dhâddhi presiden yang kedua, Pa' Harto. Nèka. Pateppa' ka rèng Sidomukti, rè. Ana'na bân jikang, iyâ. Bu ma' cè' jhur pon ta' tao, Lè', ollè ta' niyat, wa ma' dhâddhi ghun, Lè'. Andi' ana' ma' ca'lèn ta' niyat, dhâddhi apa ana'na, ji? Mon panjhennengngan mèreng Pondhuk Pesantren Zainul Hasan Genggong, otabâ panjhennengngan pernah dâpa' ka Genggong, dâ' remma Genggong. Pasèra pangasuh Pondhuk Pesantren Genggong, pendiri Pondhuk Pesantren Genggong, Kè Hasan Seppo, Kè Muhammad Hasan, almarhum Al-Arif Billah Kè Hasan Seppo Genggong. Pasèra Kè Hasan Seppo Genggong? Pottrana Kè Miri. Pasèra Kè Miri? Kè Miri ka'ènto bân Nyi Miri non terro ngaghungna pottra Kè Seppo nèka, bilâ marè bhâjâng Isya nyèta' bâta' ambu sobbhu. Bânnè tojjhuwân, bânnè dhâghângnga bhâta. Kèng ghun ghâbây ngèn-tengngèn, ghâbây bhârângnga tapa. Bilâ tengnga malem atowat ca'èpon, "Ghustè, parèngè ana' soleh, Ghustè." Ta' bânnya' du'ana, non. Kèng ta' onèng sarèn. Atapa. Mon rèng kanto kan laèn, dhâr jhâjâ bâ'na, dhâr molja bâ'na, dhâr dhâddhi rèng rajâ bâ'na, man dhâr dhâddhi rèng sukses. Mon soro du'a tho-karonto, marè adu'a sobbhun ngèdhing kol 7. Pas abâ'na kè seppo bân èbhuna nèka, non, ataonan malem nèka sanèka. È sèttong sa'at Nyi Miri nèka pas mimpè. Mimpèna, non, mon tokang tapa ta' padâ bân tokang tèdung. Nyi Miri nèka pas mimpè ngontal bulân. Ayo, bâdâ bu-ibu dinna', bu, bâdâ mimpè ngontal bulân, bâdâ, yu? Palèng ngontal bodrek, mèyan. Mimpè ngontal bulân, non. Bubut lahèr kè seppo ghinggung. Ah, rèya mimpèna tokang tapa. Mon mimpèna tokang tèdung, mimpè tompa' ap-sa'ap. Kèng sènga' la, ghulâ jhâ' la'-ghellâ' malolo, kèng. Mon la'-ghellâ' malolo kan rèken dhâghellân ghulâ bi' empèyan. Pajhât la karakterra orèng sanèka, non. Ghulâ jhârâng ghulâ sè pas ngoso'na karo. Mastè ngoso' dâ' ghunana, dâ'. Iyâ la dinah ngo' la dâ' iyâ, bhâi. Tèngghina. Sanèka, sambi orèng-orèng sabbhâr nèka para tarètan, serra' ngodâ polè. Nga' ghulâ kan serra', ghulâ 66 makèn serra', arapa? Sabbhâr. Sapa sè ngalem ko' mon ta' ngalem dhibi'? Nèka para seppo para tarètan. Dhâddhi sadhâjâ orèng sè jâ-rajâ nèka du'ana orèng seppo. Lan nomer empa', ridhâna ghuru. Ghuru aghâma, ghuru umum padâ. Mas'alana bânnè mas'ala umum aghâmana, santrè bân ghuru, morèd bân ghuru. Nèka. Kè Hasan Seppo Ginggung andi' santrè nyamana Kè Mino è Kalèkajhâr. Pondhughâ Pesantren Nurul Qadim ka'rowa 8 hektar lebbi ponon pondhughâ. È ka'issa' nèka jalan layang, putra-putri rajâ ka lao' nèka mon bâdâ ta' temmo santrè lakè' lèbât attas. Bâbâ bâdâ jalan terowongan, pintu gerbang setiap penjuru. Rajâ pon para tarètan lebbi 8 hektar pondhuk. Sèra pendirina? Kè Mino. Pasèra Kè Mino? Santrèna Kè Seppo Ginggung. Kè Mino nèka mondhuk è Ginggung ta' dâpa' 4 taon, korang sakonè', non. Katakan 4 taon. Marè maghrib ngajhi Qur'an, marè isya ngajhi kètab, marè nèka ghuna'aghi ngabdi ka ghuru. Ka sabâ, Kè Seppo nèka bânnya' sabâ, napa sè ta' èlakona neng sabâ? Jumlana ngènep neng pondhuk bi' ngènep neng sabâ, salama 4 taon abidan ngènep neng sabâ. Èghuna'aghi ngabdi ongghuwân. Nah, sèttong sa'at Kè Seppo adhâbu, ca'èpon, "Sènga', Cong, mon nambhâ aèng, tambhân jhâ' ngala' andi'na orèng." Èngghi. Dhâddhi bilâ èdhâbuwi kèyaè nèka ta' bhunten polè, langsung èngghi, non. Èngghi, mampu ta' mampu, èngghi. Berangkat ka sabâ, dâpa' ka sabâ, aèng pon dâteng. Ngala' ka tebbhung ghi' buru enga' bi' Kè Seppo ta' bâghi ngala' andi'na orèng. Ngala' aram ghi' buru enga' ghi' bi' Kè Seppo ta' bâghi ngala' andi'na orèng. Ta' tambhâ aèng ta' maso', Wat. Ghu ta' Kè Mino malekko' neng sok-sok ghâbây tambhâ. Nah, nèka pangajhina, pangabdhina Kè Mino ka ghuru. Santrè sè kemma sè dhiyâ sè ngarèya. Jhâ' ghulâ santrèna Kè Mino, kèng ta' sanggup nga'nè. Iyâ, ontong kè dhâddhi kèyaè. Iyâ, jhâ' ngabdhina ka kèyaè ro ta' rajâ. Iyâ, dhâddhi kèyaè, kèng ghun kèyaè to'-petto' karo. Ta' rajâ, tan. Malarat rèng dhâddhi kèyaè. Non lalambâ' ghulâ dhâddhi kèyaè to'-petto'. Nè ta' ghellem ongghâ ka 40, ka. Apalagi nyibu. Nèka para tarètan. Bilâ nyor Kè Seppo nè ghâgghâr è sabâ èkombi' seppet bi' thok-bâthok pamarè taraghi kombi'en ka dâlem. Sampè' Nyi Seppo nèka tengngen, yâ. Bilâ bâdâ nyor èkombi' ta' temmo sè nyabâ' palèng Mino nèka. Karna mon èpangghi Kè Mino ètaraghi kombi'en, lha nèka santrè. Mon ètemmo laèn tekkap neng sabâ, wan. Èrèken lè nemmo. Sala sè nèka lèntona kalanyo'aghi ka aèng. Iyâ, can na'-kana' satèya hilang jejak. Hilang jejak. nyor kèyaè, jiyâ. Yâ, dhâddhi kèyaè mènom. Santrè mangkèn berarti tan jhâ' rèng paon Kè Ihsan nèka ri'-bâri' toy ngaranto la cè' bânnya' ghulâ karè telangkèn. Jhâ' rèng ngajhi ngèbâjâ cabbhi bi' masako. Lobâr bi' tes-kates kèyaè. Mangkana orèng lambâ' tekka' ta' patè pènter, tèngghiyân dârâjhâddhâ tèmbhâng èlmona, non. Mangkèn bânnya' rèng pènter ta' nemmo kennengngan, arapa? Dârâjhâddhâ tadâ'. Karna ta' ngabdi dâ' ka ghuru. Syamsul A'immah Al-Hulwani è kètab Ta'limul Muta'allim, coba buka dhi'-adhi' santrè nèka. Masa ngajhina sapondhuk du-buduwân kadhibi', ternyata kancana ampon andi' titel profesor, doktor, insinyur, ta' gung-nanggung. Pagghun budhu Syamsul A'immah Al-Hulwani. Ternyata san palèman ka masyarakat, sala dhâddhi presiden, dhâddhi imam pangarang kètab. Ca-kancana dhâteng kabbhi sè ter-pènter mengnga' ka kabbhi. Syamsul A'immah, bâ'na dimma ollè duwâ' dârâjhât rèya? Jhâ' bâ'na masa ngajhina budhu ma' bisa dhâddhi presiden, ma' bisa ngarang kètab. Dhâbuna Syamsul A'immah, "Engko' ollè duwâ' dârâjhât rèya dhâri duwâ' kalakowan." Apa? Sèttong kalakowanna tang rèng towa, sè nomer duwâ' sang kalakowan. Apa rèng towana bâ'na lakona? Bilâ marè bhâjâng sobbhu, entar ka pondhuk, apa sè ta' teppa' èpateppa', apa sè ta' bersè èpabersè, sampè' ka dhâlemma kèyaè. Tang èbhu marè bhâjâng sobbhu langsung ka dâpor Bu' Nyai, apa sè èlakonè Bu' Nyai, sampè' marè ghân lakora, buru molè, buru atana' dhibi'. Jârèya salanjhângnga jhâlân tang rèng towa. Arèya engko' sè bisa andi' dârâjhât, èangka' dhâddhi presiden bân ngarang kètab. Nèka para rabu. Bâdâ'â mangkèn ana'na ngajhi rèng towana ngabdi ka ghuruna ana'? Bâdâ, Pa'. Sampèyan mastè ta' ngoca' ko' la tao, ta' kèra bâdâ. Lambâ' ghulâ ghi' kana' non ngajhi neng langghârân nèka mon ta' èater bi' rèng seppon, mon ghi' ta' nyabis ka ghuru ta' èbâghi. La na' ghun malem, na' engko' ghi' ta' ollè nyabis. Ghun malem apa panoro', na' engko' nyabis ka ghuru rè pasra'aghina bâ'na. Bâ, majâdhi'in ngèdhing, arapa? Rèya ngajhi, engko' noro'. Rombongan ajabis ka ghuru, walaupun bânnè ana' dhibi' majâdhi' tatangghâ, noro' kadhâng. Massra'aghi ana' buru ngajhi. San ambu èpènta, ètebbhus, padahal ta' nganaongè keterangan kètab ghulâ ana' ngajhi nè, san ambu èpènta ètebbhus nèka sobung. Sobung keteranganna sè langsung para tarètan. Tapè sè la ana'na ambu ngèbâ ajâm kèyaè. Kènto pottra nèka ponapa kabina, bâdâ sè ngèbâ embi', bâdâ sè ngèbâ ajâm. Ètebbhus, san. Alèm neng pondhuk, andellaghi, tapè jhâ' andellaghi. Andellaghi alèm è pondhuk, jhâghuwân è pondhuk, andellaghi la kala kabbhi kancana, kèng jhâ' andellaghi. Anapa para tarètan? Kadhâng alèm è pondhuk molèna ta' ro-karowan. Bâdâ. Napa? Rahasiana ta' ngabdi dâ' ka ghuru. Cangkolang dâ' ka ghuru. Kènto. Pak Karno nèka non, nalèkana dhâddhi presiden, kunjungan kepresidenan, langsung instruksi mendadak ka supir, "Ayo, Pir, ikuti yang naik sepeda pancal tuh." Takerjhât supir. Moso' motor soro noro' bunte' rèng nompa' sepeda pancal. Ternyata è adâ' nèka bâdâ orèng nompa' sepeda binè' pon seppo, pas ghi' atangghugân polè nompa' rang-arang. Nèka noro' bunte' para tarètan. Sampè' jhâu. Jhâu ngèdhing jhâ' mon bânnya', la ta' dhuli ngèdhing la seppo. Ngèdhing bânnya' monyèn motor atolè bâ ma' bâdâ kunjungan. Minggir langsung toron. Pak Karno ambu sakalèan. Langsung acabis asalaman. Napa can sè seppo? "Bâ, ma' bâ'en Cong No." Padahal presiden, ya, Pak. "Ma' bâ'en Cong No." "Èngghi, Pak Guru." "Dâ' emma?" "Kunjungan kepresidenan." Derajat, bân. Ètanya'aghi ghurun Pak Karno kellas 3 SD, non. Sampè' ka SB, ghun kellas 3 sataon. ka SMP, SMA, sampè' kuliah dâlem naghârâ, lowar naghârâ. Titella Pa' Karno bânnè karo insinyur. Tapè Pa' Karno nèka umum titel insinyur, karna tong-settongnga insinyur sè pernah aberri' jhâlân pembuangan limbah bâdâ neng Ka'bah. Nèka jasana Pa' Karno. Pa' Karno nèka pon andi' jasa neng Ka'bah nèka, kennèng banjir, tadâ' sè bisa ngakalèn. Akhirnya Pa' Karno, mangkana can orèng Arab, Insinyur Soekarno. Lah, nèka pas titel sè laèn karo èlang, Pa', tèta. Pa' Karno dhâddhi presiden, bapa'na tokang tapa. Pa' Karno jhughân dhâddhi presiden proklamator, atapa kèya, kèng sayangnga mangkèn ana'na pas non-muslim, arè. Ghi' bhuru kan pon menyatakan moso Buddha Fatmawati. Eppa'na iman takwa, eppa'na soleh, ana'na kafir. Ma' bisa? Sampèyan ta' osa mènga'. Nabi Nuh nabi, ana'na sè nyamakan an kafir. Ma' bisa jhâ' abâ'na nabi ana'na kafir? Ma' bisa? Sèra sè ta' bisa? Mon sala pergaulan, ana'na sèra bhâi sala dhâddhina. Sala pergaulan, ana'na sèra bhâi sala dhâddhina. Tètènè nèka. Èngghi, Pa'? Onèng tellor ajâm, Pa'? Tellor ètèk. Tellor ètèk kalowar dâri burina ètèk, tadâ' sè accèn. Sala ta' soro', Pa'. Ta' andi' akal. Kèng ghun karna apolong bi' bujâ satengnga bulân, ghu ta' dhâddhi tellor massèn. Karna agaul bân bujâ, iyâ accèn bi' ra'-pèra'na. Coba agaul bân ghulâ, panganès, iyâ. Mangkana Rasulullah adhâbu, "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum." Orèng sè long-polong bân nga' jârèya, dhâddhi nga' jârèya ghi. Karna Kan'an pottrana Nabi Nuh apolong bân ana'na orèng kafir, dhâddhina kafir sakalè. Pa' Karno Islam para tètan, Fatmawati akanca bân orèng Buddha, iyâ noro' Buddha sakalè. Ta' osa mènga' Kan'an orèng rajâ sampèyan. Azar orèng kafir tokang ghâbây patung, tapè ana'na dhâddhi nabi, Nabi Ibrahim. Coba. Orèng kafir andi' ana', bahkan bânnè karo kafir, juara ghâbây patung. Nabi Ibrahim pottrana dhâddhi nabi. Di sabhâligghâ Nabi Nuh. Mangkana orèng seppo nèka jhâ' sampè' putus asa, jhâ' kènè' atè. Bânnya' kèyaè pottrana rèng tanè, bânnya' pejabat pottrana rèng tanè biyasa. Èngghi, Pa'? Nèka para tètan. Dhâddhi sè parlo ka'dinto panjhennengngan ruhul jihad ta. Mon terro ana' dhâddhi kèyaè, terro ana' dhâddhi rèng rajâ, terro ana' dhâddhi pimpinan, terro dhâddhi pejabat tèngghi, ka'dinto ruhul jihad, orèng towana kodhu kenceng berjuang, Pa'. Dhâddhi ka'dinto ghili ka ana'. Mon sampèyan ta' enga' sè berjuang, ta' enga' ka ana', iyâ jhâ' arep ana' ka'dinto molja. Kèng mon ana'na ngajhi karna moljana èlmona, kèng karna tadâ' ghili dâri orèng towa, maka korang rajâ dhâddhina. Sènèng. Dhâddhi, kalakowanna rèng seppo nèka ta' sia-sia. Tiba abâ'na èpateppa' ka'dinto aghili ka ana', Pa'. Nèka para seppo, para tètan. Nah, pon. Dhâddhi, empa' parkara ka'dinto. Mon èkaandi', yakin pottrana panjhennengngan dhâddhi orèng dârâjhât. Urusan dârâjhât Allah sè maghi, non. Kadhâng paham orèng mon dhâddhi kèyaè dârâjhât, mon dhâddhi pejabat dârâjhât. Iyâ, mon kèyaè bi' pejabat sè dârâjhât, rèng tanè bi' rèng dhâghâng ta' mèlo dârâjhât. Èngghi, non? Sè nyama dârâjhât nèka Allah ngangka' kennengngan sè lebbi tèngghi, Allah ngangka' kennengngan sè lebbi molja. Adapun bân Allah èpadhâddhi rèng tanè, mon èpadârâjhât, non, tanèna èpaghâmpang ngèbâ nyaman ka orèngnga, rejhekkèna ngèbâ nè'mat ka orèngnga, ghu'-agghu' rejhekkèna ngaterraghi ka sowarghâ. Lha nèka nyamana tanè dârâjhât. Ta' sakabbhiyân pejabat nèka dârâjhât. Mesti pejabat mon èokom, dimma bâdâ rèng dârâjhât èokom. Rèng dârâjhât rè ta' èokom. Èngghi, non? Nèka ènta. Nèka para seppo, para tarètan. Nah, pondhuk ka'dinto ta' lecce' ontongnga bâdâ orèng sè sanggup morok potra-potrè ghulâ ajunan. Saongghuna ka'dinto kawâjibhânna orèng seppo. Morok ana' otamana non mas'ala akidah. Orèng lambâ' masè ta' mondhuk akidah Islamiyah, akidah tauhid nèka apal, anapa? Akidah kakabây nadhâman, akidah kakabây astaan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadisi. Apal non sifat-sifat Allah. Jhâ' èkakabây astaan, mangkèn astaan nga' nèka rang-rang, Bang. Dhâddhi lambâ' masè ta' mondhuk apal. Nyamana para nabi èkabây astaan, hum Adamun, Idrisu, Nuhun, Huduma, Shaleh wa Ibrahimu kullu mubtada. Apal kakabbhi nyamana nabi. Nyamana malaèkat rèng lambâ' masè ta' mondhuk apal. Jhâ' kabây astaan, kaulâ ghi' kana'. Mungkar Nakir, mantrè kobhurân. Wah, yâ kaulâ ghi' kana', dineng kobhurân bâdâ mantrèn kèya. Mungkar Nakir mantrè kobhurân. Oh, kobhurân bâdâ mantrèn kèya. Yâ, apa? Na'-kana' mangkèn kamma apal nyamana malaèkat. Mon pas neng pondhuk nèka neng madrasah ta' ajhâr Aqidatul Awam, yâ tadâ', pon. Soro dhâddhi orèng iman jhâ' ka sifat-sifatta Allah ta' apal. Soro bisa iman jhâ' ka sifat-sifatta para nabi ta' apal. Dikènto mangkèn sè parlo para tarètan. Arab mangkèn nèka pon bânnya' perubahan. Anapa? Akidah sè bânnya' ètinggal. Carana ngarosak Arab mangkèn, non. Carana ngarosak. Sak-rosak neng dâlem orèng Arab mangkèn, para tarètan. Naghârâ Arab. Bilâ bâdâ orèng cerdas, nèka bân pamarènta disekolahkan ka Amerika, ka Belanda, ka Jerman, nèka. Napa tojjhuna orèng non-muslim ma' pas èpasakola ka Amerika, ana'na orèng Islam ka'ènto? Karna mon neng naghârâ Islam, yâ pagghun ajubâ'ân, pagghun aghâmèsan, pagghun negghu' Qur'an. Èghibâ ka Amerika saarè du arè la nga' rèng Amerika, la noro' bâr-lebbâr sakalè. Binè' jilbaban. Orèng binè' Mekka nèka, non, sampèyan sataon ta' kèra naongè sampèyan. Tadâ' rèng binè' kalowaran. Nèka rèng binè' Mekka. Sataon ta' nganaongè sampèyan. Anapa? Rèng binè' Mekka tadâ' kalowaran. Sè cerdas ta' kalowaran pas èpasakola ka Amerika. Neng ka'issa' para tarètan ampon bâdâ pendidikan telanjang, bâdâ. Bâdâ tari perut, tari ular, bâdâ ghuna sempakan malolo. Dâpa' ka Arab, tarètan dik-ludik, dibudin. Arab lambâ' ta' sobung rèng binè' nèka nyopir, mangkèn ollè rèng binè' nyopir. Ayo. Buka aurat pon biyasa. 200 taon lagi ancor, para tarètan. Nèka. Mangkana pentingnga pondhuk nèka. Akidah potra-potri kaulâ ajunan. Jhâ' endher sampèyan mèmpè dârâjhât ana' ghâllu, ana' pandi èlmo ghâllu, ana' nèka pèpènter ghâllu, tapè sampèyan jhâ' neng-enneng nyo'on dârâjhât dâ' ka Allah. Èngghi, Pak? Orèng dhi' ana' nè bâdâ sè dhâddhi bâtenna, bâdâ sè alabân, bâdâ sè jo-ngojo rèng towa. Sè towa tokang mellèna, non, terro mellè sabâ bi' tegghâlna lè tabu' can ca'-oca'na, dhu, teppa' ka sè ngodâ èjhuwâl è rus-durus. Mungkin terro tokang jhuwâl sapa tao. Pagendhengngè orèng tao jhuwâl sabâ. Masih gendheng dâ' ghi, Pak. Ta' tebbhâs andi' ana', lè neng kanto rahasiana ilmu, pendidikan to para tarètan. Ghi mangkèn ropana nèka pon ngabâssaghi pendidikan-pendidikan sè bâdâ è lowar, saporana non bânnè mendiskreditkan pendidikan sè bâdâ lowar. Mon dâlem pendidikan mastè mapan, tapè kalowar dâri pendidikan ka'ènto sè bânnya' pergaulan marosak. Nyamanan andi' ana' sabâ' ka pondhuk, èngghi. Sampèyan karè mèkkèrè sè kèrèma malolo. Mon sakola marè dhuhur, kol 1 kalowar dâpa' ka bengkona marè asar, jidhu emma'an jârèya. Èngghi, Bu. Jhâ' dâlân-dâlâghi bâlâjhâr kalompo' dhi-budhina temmo ngandung. Dhing la ngandung, ma' ngandung bân yambo, ta' osa mengnga' jhâ'. Siti Maryam bin Imran ro ngandung tadâ' lakèna, ana'na dhâddhi Nabi Isa. Ngandung tadâ' lakèna Siti Maryam, ana'na dhâddhi Nabi Isa, para tarètan. Ayo, engko' rè ngala' ka Siti Maryam jiyâ. Siti Maryam rè ngandung tadâ' lakèna, arapa ma' ngandung èserrop malaèkat Jibril, ya. Iyâ, mon Maryam satèya'an ngandung tadâ' lakèna ngako serrop malaèkat Jibril, tanya'aghi Jibril ghâllu, Pa'. Tako' Jibril tapa' kerrèng dhi laon. Nèka para seppo, para tarètan. Tè-ngatè andi' ana' samangkèn, non. Ana' nèka amal jariyah. Sè nomer duwâ', non. Pondhuk ka'dinto bisa berdiri tegak, dhisa bisa dhâddhi aman bân makmur, sami. Lamon dhisa terro dhâddhi dhisa sè aman bân makmur, makmorraghi kaadâ' majlis ta'lim bân majlis dzikir. Buru dhisa nèka makmur. Mon dhisa nèka pon makmur, ahli dhisana bhâkal ghâmpang nyarè rejekkè. Karna pon èmakmorraghi bân Allah Ta'ala. Sanèka jhughân pondhuk, para tarètan. Pondhuk ka'dinto bisa bânnè bertahan, pondhuk ka'dinto bisa berlanjut, bahkan atamba makmur, ka'dinto dhâsarra rukun bân kompak. Jhâ' pasra'aghi ka kèyaè malolo. Mon kèyaèna sè molanga malolo, para tarètan, tapè dâ' santrèna, iyâ bu-ambu dâ' iyâ kèyaèna, Bu. Mola dâ' santrèna. Kan bânnya' kèyaè langghârân ambu. Ta' lebur sakalè jhâ' mon kèyaè ambu, Pa'. Iyâ, mon pa' tèngghi bâdâ bâktona. Ma' ambu tèngghina. Iyâ, dâpa' bâktona, marè. Kèng mon kèyaè sè lao ambu, kan ta' lebur. Ma' bâdâ kèyaè ambu. Ma' ta' ambu jhâ' rèng ana'na sampèyan ta' ngajhi, sè bulâng tadâ', iyâ bu-ambu dhibi'. Masjid bisa makmur karna bânnya', ma' ta' makmur masjid. Bâdâ masjid èbhungkar, arapa? È rajâna, iyâ mapan. Mon pas bâdâ masjid, arapa mè' bhungkar Masjid Sidomukti, èkènè'na? Kan ta' lebur, Pa'. Jhâ' masjid èkènè'na, dimma, jhi? Lha ka'dinto para seppo, para tarètan, maka èbhutoaghi karukunan bân kakompakan, membangun pondhuk pesantren, membangun desa bân saterrossa, ka'dinto sami. Filsafat Imam Ghazali. Tolong, Pak, jawab, Pak. Nèka ghirighi' bârâmpa bighi', Pak? Nèka can Imam Ghazali. Ghirighi' nèka lèma bighi'. Nèka filsafat Imam Ghazali. Rajâna ta' padâ, lanjhângnga ta' padâ, ghunana jhughân bânnya' sè ta' padâ, tatapè karna ciptaan Allah indah. Rajâna ta' padâ, lanjhângnga ta' padâ, karna ciptaan Allah indah. Lebur. Èngghi, Bu? Paraddhinè orèngnga, jhâ' tersinggung, Bu. Paraddhinè orèng kèng konjhun pa'-empa' lanjhângnga padâ, rajâna padâ, enga' apa, yu? Mon ta' enga' sikrop, ya. Nèka, tapi indah. Sadhâjâ bâdâ manfaatta. Tonjhu' wong soro neddhing nèka. Nèka para tarètan ta' adhu ka bâi dhing-todhing neng-tengnga'an. Coba sampèyan noddhing, dimma bârâ'? Wah, dissa'. Ta' kèra lebur, ta. Nèka wasit, nèka. Sè palèng pantes nyamaè tonjhu' manis ghânèka, pon. Molaè sello' plastik sampè' ka sello' emmas, palèng pantes sabâ' ka'dinto. Coba sampèyan sello' sabâ' neng pol-pol, ta' èrasanè bi' orèng. Nga' ta' patè bârâs bânnè. Padahal ta' pa-apa sabâ' neng pol-polan, kèng orèng ngabâsaghi ghellâ', Pak. Ta' lajâ' can orèng. Tapè mon ghu sello' kan apa can orèng, kèng can orèng ta' lajâ' mon sabâ' neng pol-polan. Ketika ngadhebbhi sesuatu, lanjhângnga ta' padâ, rajâna ta' padâ, ghârighi', tapè anapa sampon ngompa'a nasè', koncon ghârighi' nèka ma' padâ, Pak, berarti. Èngghi, Pak. Koncon ghârighi' ka pèrèng ma' padâ, rè mon jheng-manjheng bi'-dhibi'ân, ghringking bi'-dhibi'ân nèka. Napa polè pas ta' ngènom, ya pelka' bi'-dhibi'ân. Nah, nèka para tarètan. Ketika ghârighi' walaupun ta' padâ lanjhângnga, rajâna ta' padâ, menunjukkan kerukunannya bân kekompakannya, ghârighi' nèka para tarètan sampon ngompa' nasè', koncon ghârighi' ma' dâpa' kabbhi ka pèrèng. Èngghi. Moso èkomando bân biyân. Ayo, yap-siyap la satèya ngompa' nasè', malè ollè sè ompa'an, sè jhâng-lanjhângan jhi malekko' pècè' malekkon, sè ta' patè lanjhâng ta' patè malekko', bâ'na pol-polan rèng dâ'-pandâ' ngalettèng bhâi. Anja, temmo ngalettèng dhibi'. Ollè sè ompa'. Coba, non, sèttong bhâi ta' rukun, ta' kompromi. Dina lamon ngompa' nasè' apa can sè pa'-empa'? Ta' dâ' iyâ engko' sala la dâ'-pandâ'ân kadhibi', sè pa'-empa' jhi kennengnga apolong. Engko' sala la dâ'-pandâ'ân kadhibi', bi'-dhibi'ân. Poko'na mon ngompa' nasè' apa can sè pa'-empa', engko' ta' ro'-noro'. Odi sampèyan ngompa' nasè' pol-polna jhâ' panoro'. Ayo ko' terro tao. Yè, yò, diwa. Dina yu ta' osa dineng kanjâ, dineng compo'na. Arè mon èpadâ iyâ, enga' sè grup. Mon èpasanèka, enga' semblang, mongghâ beddhi. Pol-polan, pokon ko' ta' ro'-noro' sakalè, cao' pas tapos nasè', mesti bi' long-èlong sampèyan nya' butèr sampèyan. Gara-gara pol-polan rè ta' endâ' rukun. Nèka filsafat Imam Ghazali, non. Bânnè ca'na kaulâ. Èngghi, Pak. Dhâddhi, pondhuk ka'dinto mon terro sukses, jhâ' kèyaèna malolo sè ajing-jijing. Masyarakat, dhisa, wali santri, wali murid merasa memiliki ka pondhuk ka'dinto. Buru pondhuk nèka maju. Lamon pondhuk ka'dinto maju, bâlina ka masyarakat kèya, masyarakat sè ontong. Lambâ' ghi' tadâ' pondhuk è ka'dinto, enga' napa masyarakat ka'dinto? Coba. Bânnya' ana'na masyarakat ta' onèng ngajhi. Mangkèn bâdâ pondhuk, ana'na masyarakat onèng ngajhi kabbhi. Èngghi, Pak. Sabhâligghâ pondhuk tadâ', pas kennengnganna senno' sè bâdâ, Pak. WTS. Arèya mon neng dinna' bâdâ WTS, tekka' senno' jhâreng jhâu, di-budina neng dinna' noro' dhâddhi senno' kèya, Pak. Apa polè, pas tatangghâna senno' jiyâ tokaran bi' sè lakè'. Aro yu mon èlang sè lakè', sarè neng senno'an, yu. Ghâmpang paburuwân ngajhi dhiyâ, la. Jhâ' sakènga ka'enjâ pas nangèddhâ masjid, panjhennengngan onto. La, pendidikan nèka non ta' lepas dari biaya, tambâ rajâ biayana, pendidikan ka'dinto tambâ maju. Karena elektronik mangkèn nèka berbiaya, non. Ta' lambâ' po-seppo kaulâ panjhennengngan ngangghuy pulpen potlot. Mangkèn la ta' laku pulpen bi' potlot, Pak. Ana'na sampèyan pola ngangghuy, la pon ngangghuy laptop. Mon ta' andi' pèssè, dimma sè laptop? Ujian para tarètan pola ta' bisa ujian neng pondhuk kadhibi'. Mon pon ta' lengkap, pensyaratna ta' lengkap, bilâ ngampong kodhu filial ngamar ka pendidikan sè laèn. Bilâ lengkap para tarètan, bâdâ pon ollè alaksana'aghi dhibi'. Laptopa pon bâdâ, komputer pon ghenna'. Ghulâ memperjuangkan mellè komputer è compo' sampè' lebbi 60 para tarètan. Mati-matian. Mati-matian. Ka'emma sè ollè pèssè 60 bigghi'. Ghulâ bângon pondhuk mangkèn para tarètan, abângon sakola'an ghulâ ngabi' 1 miliar. Kadhibi' bi' ghulâ. Arè messèna kènè' nya' pèssèna. Ya, mon kabelli motor malolo ta' dhâddhi berjuang. Èngghi, Pak. Saporana bâdâ mendhi sakèyan kèyaè. Ya, mon andi' kamampuan. Iyâ, jhâ' kèyaè malolo soro ghâbây sakola. Ana'na sampèyan sakola, sampèyan ta' nyombang sakalè sènèk. Dhu, patoro' malolo dâ' iyâ. Kala tar ka pondhuk, tè ghun tar ngajhi, ngajhi ta' patè pèlak, ghun matoro' kemmè. Woh. Coba lah, abâsaghi WC-na ta' tèghir sompet. Moso' tao orèng towan. Nah, merasa memiliki onèng kepentingan-kepentingan pondhuk. Kenten. Bahkan can Imam Syafi'i, Mon bâdâ pendidik, mon bâdâ bangunan masjid, bân bangunan madrasah, majelis taklim, tempat belajar, kèra-kèra bâdâ rèng abangon masjid bi' bangon madrasah, kèra-kèra masyarakat lebbi ghâmpang nyabâ' ka kamma? Nyombhâng ka kamma? Masjid. Congo', masjid sè bâdâ pèngghir lorong, miliaran kakabbhi, non, karena masyarakat ghâmpang nyombhâng. Tapè mon ka pondhuk, ka pendidikan, bârâtètan sala nyombhângnga sakonè' ghi' ta' kabetta. Woh, engko' nyombhâng. Ècongngo' bânnè kan jhâtè kan bâru. Ontong la nyombhâng. La nyombhâng. Anapa Imam Syafi'i ma' adhâbu, mon bâdâ masjid, bangunan masjid bi' bangunan madrasah, bangunan pondhuk, dâ-padâ bhuto dana, can Imam Syafi'i lebbi otama èbâghi ka pendidikan. Lebbi otama èbâghi ka majelis taklim. Anapa? Pamantèrèng Masjid Sidomukti, kamma masjid kanto? Tingkat. Enten. Dâ' budi, dâ' budi ghânèka, nèka rehab bungkar tingkat. Tingkat Masjid Sidomukti, tingkat dua, rajâ tingkat dua. Kèng anan tatangghâna tadâ' sè tao kaduwâna bhâjâng. Mon ta' karè masjid sè ko'-nongko', yâ. Sapa sè ongghâ mon la ta' tao kaduwâna? Lha, mangkana can Imam Syafi'i langkong otama nyombhâng ka pendidikan, kènto. Para ajunan sè nyombhâng nèka dhâddhi amal jariyah, non, dhâddhi amal jariyah. Orèng nyombhâng ka pendidikan nèka ta' kèra rogi, Pak. Èbâles bân Allah pan-bârâmpan kalè lipat. Kaulâ ta' terro ngala' kaleman ka sampèyan kaulâ. Nèka conto. Kaulâ ghâbây sakola'an è MTS nèka. Ghâbây dhibi'. Kaulâ mèkkèr, abâ' la towa, ana' la marè. Dhâddhi, arè ghâbây bengkona engko' bân bengkona èbhuna, bân jhâ' lo panglowan engko' ka ana'. Bân mon terro motor mellè dhibi'. Kèng ten mellè ghi' kabbhi bi' kaulâ, Pak. Jhâ' kaulâ nya' pèssèn kaulâ, Pak. Ngoca' ta' alem nèka bâlâ dâ' remma rè. Kaulâ non ollè pa'-empa' abângon. Bâdâ tatangghâ dâteng, "Cong, tang sabâ bellè bâ'en, Cong." "Woh, Bu' Ji, kaulâ mèkkèrè sakola'an nèka la ella, Cong, pokon la bâdâ kodhu bellè bâ'en, Cong, satengnga hektar. Kodhu bellè bâ'en, Cong. Ko' mon bellè laèn, ko' ta' èla. Mon bellè bâ'en tekka' ghun manjhâr ta' apa-apa, Cong." "Bârâmpa, Bu' Ji?" "Pokon la bâdâ pèssè 50." "Bârâmpa, Ji?" "270, Cong." "Ghi." Satengnga hektar, 270. Ghi, panjhâr bi' kaulâ 50, jhâ' ghun mènta panjhâr, no. Marè mènta panjhâr, jel-jel, no. Wah, ta' cocok bi' bhântana. Waduh, sakola'an majâr otang, sakola'an majâr, sè kemma rèya. Alhamdulillah, pona. Dhing la pona èpanjhâ'i nèka bi' kaulâ, 5 bulân, panen. Ta' rèng bâdâ karyawan tol tar ka compo'. Napa? Kaulâ èsoro anu, èsoro majikan kaulâ. Napa? Sabâna sampèyan ècapo' tol. Alhamdulillah. 5 bulân, paju 2 miliar 19 juta. Iyâ. Alhamdulillah. Arè mon lako bhâko bilâ rè. Karena alako pendidikan, para tarètan, Allah sè majâr. Kaulâ ta' mènta bâjârân ka pamarènta, tan. Allah sè majâr. 270 paju 2 miliar. Ayo, karè bârâmpa jâ, Bang? Iyâ, ayo tèro ra, tèro. Jhâ' tèdung, tèdung malolo bilâ. Alako pacakang, jhâ' dhunnya bâdâ sè andi'. Bâdâ rèng lako cakang soghi, bâdâ rèng lako cakang ta' ghellem soghi, dhâggi'. Iyâ, mon teppa' ka sè soghi, mon teppa' ka sè ta' ghellem. Kan kèrè tong-tepentong apa tarètan. Arapa? Dhunnya bâdâ sè andi'. Sèra? Andi'na Allah. Iyâ, lako pacakang mènta ka Pangèran. Du'a bâbânnya'. Dhâggi'. Adu'a. Sènè. Sampèyan alako malolo, sampèyan ta' du'a sakalè, jhâ' dhunnya bâdâ sè andi'. Ta' èberri' bi' sè andi' nga'-langa'an sampèyan. Arè jhâm mon ta' ngo'-congo' abit ghâllu, Mas. Ghulâ ta' rè-tarèyan, non. sajhâm saparapat, pon, Ma'. Kèng ghulâ tao dhiri kèya, Non. Yâ, mon pas mubâlig tello'an, yâ tello parapat jhâm èbâng, nè. Mon mubâlig pa'-empa' satengnga jhâm èbâng. Yâ, mon bi'-dhibi'ân, pa' bi' 20 mennit. Yâ, obâ ngoca' Kè Mursid. Ngonyè'è berkat jiyâ, nè. Nèka para tarètan. È dhunnya bâdâ sè andi' bi' sè èssèna. Mangkana, Non, tarè sè terakhir. Du'a sobung sè bisa ngongkolèn kalabân du'a bhâjâng. Anapa? As-sholatu luwatan du'a. Sholat secara luwatan nèka du'a. Artèna napa? Sholat nèka ratona du'a. Sobung du'a sè bisa ngongkolè sholat. Karena sholat ratona du'a. Sè laèn noro' sholat. Mon sholatta ka'ènto lolos, sedekah, zakat, pasa, haji noro' bunte'. Tapè sènga' sholatta ta' lolos, sedekah, zakat, pasa, haji ghi' parkir, ta' ghung-nangghung parkirra 500 taon. Ta' mangan sepèda neng Kecamatan Mayang, ro neng Karcisen, sajhâm 2.000. Mon parkir 500 taon, majâr bârâmpa, mèyan? Arè matematika, kèng neng kobhurân tadâ' matematika. Mangkana, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-shalah." Kalebbiyan sholat ka'ènto duwâ', Non. Sèttong ghânjhârân, nomer duwâ' nèka du'a. Ghânjhârân sholat nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ ghânjhârânna sholat dhibi', bâdâ sè nyombhâng polè. Ghânjhârânna sholat dhibi' èparajâ bân Allah Ta'ala. Panjhennengngan takbiratul ihram, "Usolli fardhal isya'i, Allahu Akbar." Takbir sè pertama nèka ampon bisa nyapora 2.000 macemma dhusa. Coba. Ka'emma bâdâ carana tobhât sè lebbi ghâmpang bân abhâjâng, sobung. Sholat sunnat, sholat wajib samè. Takbir sè pertama bisa nyapora 2.000 macemma dhusa. Sampèyan jhâ' ngoca' ta' maso' akal, Pak. Ma' ta' maso' akal, yâ. Ta' kata ta' padâ bi' lakon. Arapa? Jhâ' ghun Allahu Akbar, 2.000 dhusa ghârâbâs, yâ. Kata ta' maso' akal. Sampèyan jhâ' ngoca' ta' maso' akal. Sè nyoro bhâjâng Allah, sè bherri' ghânjhârân Allah, sowarghâ dina Allah. Ayo, ka ka'emma. Karna bâcaan Allah bânnè Cerling Sido Mukti. Mon lebbi Allah èparajâ, sèrè sè lang-langlana. Yâ, ghânjhârânna bhâjâng la èparajâ ghi' bânnya' sè ta' bhâjâng. Èpakènè' polè kan jhân sarè nèka, Pak. Dong. Ghânjhârânna bhâjâng sè nomer duwâ' bâdâ sè nyombhâng. Nalèkana Kanjeng Nabi nèka dâpa' ka aras, hijab nèka èbukka' bân Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi nèka èpapaddhâng ka èssèna dhunnya bân èssèna akhèrat. Dâri awal akhèr. Dhâddhi dhunnya akhèrat tadâ' rahasia ka Kanjeng Nabi. 2019 bâdâ corona, 1400 taon Kanjeng Nabi onèng tadâ'. Sayangnga Kanjeng Nabi omorra neng 63. Yâ. Onèng tadâ'. Karna tadâ' rahasia. Lho, neng ka'dinto Kanjeng Nabi mengnga' kakayaan Allah. Kaya ongghu ya Allah, soghi ongghu Allah. Kanjeng Nabi langsung mojhi Allah kalabân kalimat, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Penghormatan bân kaberkatan, kamoljâ'ân lillah, untuk Allah. Pojhina Kanjeng Nabi dâ' ka Allah. Karna Kanjeng Nabi mojhi Allah, maka èbâles bân Allah Ta'ala kalabân kalimat du'a, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." Kasalameddhân kaangghuy bâ'na Muhammad. Coma Kanjeng Nabi Muhammad sèttong sè èpojhi bân Allah Ta'ala, kaulâ sampèyan ta' èpojhi. Anapa? Can na'-kana' pondhuk, dhamir mukhatab anta bân ka nèka berlaku rèng sorang. "Assalamu alaika, bâ'na Muhammad." Kaulâ sampèyan ta' èpojhi bân Allah. Lah, neng ka'dinto Kanjeng Nabi alènga' ka ommat. Mon karo engko' sè salamet sang ommat. Kanjeng Nabi pas adu'a, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kasalameddhân kaangghuy engko' bân sang ommat, bân hamba-hambana Allah sè dhâ-padhâ bhâghus kalakowanna. Dhâddhi tahiyat nèka, non, bânnè ollèna karangan, non. Tahiyat nèka hasil rangkuman pengalaman Rasulullah nalèkana dâpa' ka aras hijab èbukka', peristiwa ka'dinto terjadi. La peristiwa ka'dinto terjadi, mèreng para malaèkat sè dhunnya non, sè langngè' bân sè bhumè, langsung para malaèkat ka'dinto baca syahadat, èterrossaghi bân istighfar, èterrossaghi polè kalabân kalimat takbir, tahmid, tahlil, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, bân saterrossa. Malaèkat nèka maca non sè ambuwâ sampè' arè kiamat. Sadhunnya. Kanjeng Nabi pas atanya ka Malaèkat Jibril. "Malaèkat Jibril, jhâ' sakènga malaèkat ta' ca'-bâca'an kan ahli sowarghâ." Lerres Kanjeng Nabi, karna malaèkat ècipta'aghi dâlem kabâdâ'ân iman, maka tadâ' carètana malaèkat ka'dinto ma'siyat. Anapa? Ècipta'aghi dâlem kabâdâ'ân iman, tadâ' carètana malaèkat nèka ma'siyat, malaèkat sadhâjâna ahli sowarghâ. Onèng nganaongè sampèyan, bâdâ malaèkat ngandhu' dârâ, Pak? Bâdâ malaèkat entar nyongngo' orkes, bâdâ? Adâ'. Karna ècipta'aghi dâlem kabâdâ'ân, dhâddhi sadhâjâna malaèkat nèka maso' sowarghâ. Allah aghâbây naraka kaangghuy pasèra? Kaangghuy ommaddhâ Kanjeng Nabi. Kaulâ sampèyan, sè kemma'an sè maso' rè. Sèra èssèna naraka, èssèna naraka para tarètan orèng sè ta' toro' parèntana Allah, mala malanggar ma'siyat èlako, ghânèka èssèna. Iyâ, kan dhibi' la, yu. Dhinèng ca'-bâca'anna malaèkat molaè dâri aras hijab èbukka' sampè' arè kiamat ka'dinto Kanjeng Nabi èsombhângaghina dâ' ka ommaddhâ ajunan sè abhâjâng, can malaèkat. Digonjona malaèkat sè dhunnya nèka, non. Malaèkat mastè ta' ca'-bâca'anna pon ahli sowarghâ. Kèng ca'-bâca'anna malaèkat ghânjhârânna èsombhângaghina dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi sè abhâjâng, can malaèkat. Mon sè ta' bhâjâng, sè ta' mènta'an. Mastè mènta ta' èberri', yâ. Padâ bi' karo, no. Mokka' stand amal è lorong. Napa? Ghâbây masjid, ghâbây sakola'an, ghâbây langghâr, tempat ibadah. Yâ rèng lèbât èberri'. Jhâ' aghâma. Kèng mon sampèyan mokka' stand amal ghâbây dâpor, sapa sè bherri'â? Ngghi. Sè ngangghuy mimran pa'-empa' mèyan ghâbây dâpor ghellâ', yâ. Dhâddhi malaèkat èsombhângaghina ka ommaddhâ Kanjeng Nabi sè abhâjâng. Sèngghâ para tarètan, ajunan ghi' ta' olo' salam. Maka ghânjhârânna bhâjâng, ka'emma ghânjhârânna bhâjâng dhibi' bân ghânjhârânna sè èsombhâng malaèkat, ka'dinto bisa ngangka' dârâjhâddhâ nasabhâ ajunan ahli kobhur sampè' 70 nasab. Dâri bapa', kaè, emba, buyut, juju', terros 70 ka attas. Èsapora lantaran ana' poto, ontong potra-potrèn para ajunan bâdâ neng pendidikan, ontong potra-potrèn para ajunan bisa asolat, ka'dinto ghu' sè bhâkal ngangka' dârâjhâddhâ kaulâ ajunan molaè è dhunnya antos. Mungkin para seppo, para tarètan, orèng aberri' pelajaran ka ana' kan ta' bisa, Pak, ghi? Tantona pon èsabâ' ka pondhuk sè palèng ghâmpang. Sampèyan tè-ngatè andi' ana'. Omorra ana' nèka can Imam Ghazali èbâgi tello'. Dâri saarè ka 6 taon, dâri 6 taon ka 12 taon, dâri 12 taon ka 18 taon. Saarè ka 6 taon nyamana ana' nèka ana' rajâ. Nyamana rajâ, sèra sè ta' ro-soro. "Bu, dhulâng, Bu, mandiyâ, Bu, aghilâ'â, Bu." Sanèka. "Pa', songghuy ko', Pa'." Songghuy bi' eppa'na. "Ayo, Pa', sala sanèka totobhân kancana dhiyâ." "Ayo, Pa', nga' jhârân kèpang ro, Pa'." Ta' ghellem nangès, ella eppa'na nga' jhârân kèpang. Ana' rajâ, sèra sè ta' ro-soro. Lah, 6 taon ka 12 taon nèka ana' tahanan. Maksud ana' tahanan, ca'na Imam Ghazali, paloros sampèyan andi' ana'. Mon 6 taon ka 12 taon ta' loros ana'na sampèyan, bilâ bilu' malarat beccè'na, Pak. Sè ollè kabâlâ ollè, sè ta' ollè kalabâ ta' ollè. Pajellas ka ana', pèngo salar-kellarra. Mon ana' ama'siyat, tèngkana ana' ama'siyat nèka non mon ghi' ta' bâlik, bânnè ta' dhusa, kèng ta' ècatet dhusana. Mon ghi' ta' bâlik, mon sè bâlik rè tobhât bhâi la. Iyâ. Nèka bâdâ. Tetapi kan itu pelajaran sè sangat berharga. Paloros neng ka'dinto, mon bilu' neng ka'dinto malarat beccè'na. 6 taon ka 12 taon. Dhing sakola ana'na pan ghi' dhârâ. Cong, ocol, Cong, dhârâ, Cong, pan sè ghâlubâr. Nah, ghânèka pelajaran sangat berharga. Ghânèka pembangunan karakter, perhatian cekka' ka ana' ghânèka. Iyâ, mon ana' lan-bilân ghi' dhârâ jhâ' manglo ana'. Arapa eppa'na sè ngajhâri, ndâ' iyâ. Arè biyasa mon èkopaè malolo, kaloppaè rè ngajhi rè, Pak, tengnga'aghi. 12 taon, non, ka 18 taon, ana' nèka ana' sahabat. Kancaè ana' berri' jhâlân kalowar, jhâ' ghiri-ghiri malolo. Pateppa' bâlâi, mon sala ana' nèka panglo, kèng jhâ' panglo malolo, jhâ' ghiri-ghiri malolo. Ana' meller bânnè karna ana', bâdâ sè karna rèng towa. Mon ana' nèka kèng, ghighiri terros, padâ bi' sampèyan ngobu mano'. Sabâ' lem korong terros, coba ocol, ghâghânan, Pak. Ta' kèra nga' mano' alasan, mala bi' bhâreng ta' èkendhâi, enten. Neng kanto ana' nèka, anapa? Karna ana' nèka pon terro onènga ka napa, Pak? Serba terro onènga. Neng kanto tè-ngatè 12 taon ka 18 taon. Coba sampèyan buktèyaghi. HP-na cap-cap na lè samènggu ghântè'èn polè. Lè samènggu ghântè'èn polè. Karna terro onèng. Sepèdana èparètèlèn. HP-na èparètèlèn, dhing lè mabâliyâ ta' tao. Accop TV-na èbukal kabbhi congngo', kabbhi congngo' mabâliyâ ta' tao. Ma' èbukal, Cong? Terro tao, Pak, ghun. Mabâli ta' tao, iyâ ghun terro tao. Tè-ngatè para ustad nèka mola andi' sa morèd dâri di atas 12 taon. Tè-ngatè, messè ustad ècoba. Jhâ' manglo santrèna mèyan, jhâ' manglo morèdda, memang karakternya begitu. Sanèka, pon. Bâ' pènter ongghu, Pak Guru. Ha, ècoba. Mangkana mon bâdâ morèd rowa atanya nyelcel, Pak Guru jhâ' ngoca' ta' monfaat. Arowa na'-kana' cerdas. Sanèka. Jawab terros, jawab, pon. Iyâ. Mutlak ghuruna malè ta' kala. Sanèka. Otanya malolo, pon, Cong, cè' lebbun, bo. Jhâ' Pak Guru ghenneng, nyi. Morèd terro cerdas, terro jawaban, ghiri-ghiri. Nè bânnè salana morèd, ghânèka salana ghuru. Nah, nèka para tarètan. Karna serba terro onèng. Mon sè sepèdaan para tarètan, iyâ èngkol, napa'an sè ta' èobâ'âna, napa'an sè ta' èghântè'ana. Aro tadâ' èngkol, messè pettèl dhâddhi, Pak. Karna serba terro onèng. Pas rèng kon ghighir lo. Ma' ler-meller ghâlluwân, Cong, ngala' ka engko' ta' meller, neng-enneng ana'na. Jhâ' ghi' ma' ler-meller ghâlluwân, ngala' engko' ta' meller. Du kalè, Pak, bâ', Eppa' lambâ' ghi' ngajhi bâ' meller enjâ'. Meller apa enjâ', Pak? Ghighir polè, ma' ler-meller ghâlluwân, Cong, ngala' ka engko' bân ta' meller, neng-enneng ana', kèng eppa', kancana eppa'na sarè. Iyâ, Lè'. Eppa' ngajhi bi' bân, oh iyâ, Cong, meller orèng eppa'na rè la, Cong. Adhu, sala la nakal meller, bânnè ghun meller eppa'na bân, Cong, ghi' blengnger. Jhâ' marè Isya èlang eppa'na bân, teng-dâtengnga kol 11, mon ta' lè nangkal, sabbhârâng, ollè sabhârâng, Cong. Pokokna eppa'na ghi' ngajhi, bilâ bâdâ rèng èlangan dhughân, iyâ eppa'na bâ'na, Cong. Kaloppaè totta' kabbhi kancana. Ma' tanya jiyâ bân, Cong. Enjâ', Lè', jhâ' ghun terro tao. Wah, meller ongghu eppa'na. Neng-enneng dhing-maghândhing. Ah, molè dâpa' ka bângon. Eppa'na ghighir, Pak. Ma' ler-meller ghâllu, Bân. Iyâ, jhâ' ghi' melleran bâ'na rèya, Pak. Ma' alabân, Pak. Enjâ' ta' labân kèng bâ'na, Pak. Ma' lè arasa'aghi lambâ'. Ma' engko' malolo ko' cè' meller, mon engko' ghun meller, kamma bi' bâ'na blengnger, Pak. Bâ ma' alabân bân, Cong, ma' ta' bâ, jhâ' can ellè', kan ngajhi bi' ellè' bân, marè Isya èlang bân, dhing-dâtengnga ka langghâr bân, ollè dhughân, ollè nyor, sabhârâng, Pak, ollè nangka, pokokna bilâ kaèlangan nangka bâ'na lambâ' ghi' ngajhi. Ta' la ontong bân dhi' ana' engko' meller, kamma bi' bâ'na blengnger, ngoca' terro. Lha nèka nyamana ana' sahabat, berri'i jhâlân. Lha, mon kaulâ panjhennengngan ater ka pondhuk, ater ka madrasah. Ana' sampèyan ta' kèra mampu, karna ana' nèka atanya col-col. Karna serba terro onèng. Lha, sanèka para tarètan. Ta' samporna kaulâ madâpa', mator moghâ dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Kalabân barokana pangajiyân, dhisa nèka mandhâr dhâddhi dhisa sè aman bân makmur. Kalabân barokana pangajiyân, pondhuk pasantrèn mandhâr dhâddhi pasantrèn sè aman makmur ila yaumil qiyamah. Kaulâ ajunan mandhâr parèngè ghâmpang rajhekkè kaangghuy sarat ibâdâ. Èjhâuwaghi dhâri bâlâi bân musibah. Korang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.